Seumoga ngon kana rumoh barô, bubagaih meurumpok dara barô. Nyan barô tajak bupah. Ha, meunyo gohlom na dara barô, ka keuh ija awak nyoe jih lé. Gét na. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Allahumma shalli wa sallim ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Bak uroe nyoe saya beserta kawan-kawan, khususnya tim media Abia Jeunieb, ingin meminta keuuzuran daripada adinda kita bersama, Khalis Setiawan, di mana pada hari ini, maafkan Abiamu ini, karena terlalu sibuk dalam perjalanan sehingga undangan yang telah ditujukan dan saya telah mengikrarkan hadir, rupanya sampai dengan ini hari, sampai dengan ini jam, saya, abangmu, masih di dalam kota Aceh Utara. Oleh karenanya, saya mengucap banyak terima kasih di atas undangan dan ingin mengucapkan selamat kepada Adinda Khalis beserta keluarga dan rekan-rekan sahabat semuanya, masyarakat Layarna di mana pun berada. Kami memohon maaf di atas keuuzuran tidak bisa hadir, tetapi tidak mengurangi rasa bahagia. Semoga Khalis beserta keluarga bisa damai, bisa tenang, bisa bahagia dengan pemberian nikmat Allah Taala yang luar biasa. Jadikan tempat tinggalmu itu sebagai ladang untuk beribadah kepada Allah. Dan saya pribadi mengucap banyak terima kasih kepada rekan dan sahabat di mana pun berada yang telah memberi support, yang telah memberi dukungan, yang telah membantu dengan segala macam kepada adinda kita Khalis dalam membangun satu unit rumah walaupun tidak terlalu besar, tetapi begitulah istana bagi kita yang belum punya. Semoga gata adoe beuna dalam ibadat, bék tuwoe-tuwoe seumayang, jaga persahabatan, jaga persaudaraan, teruslah mengingatkan orang dalam amar ma'ruf nahi mungkar, pakat rakan-rakan beuna dalam seumayang, watée ka trok watée seumayang, piôh lé siat. Beudôh tanyoe teungoh taseumayang. Dan peugah bak rakan-rakan geutanyoe beuna geuseumayang, beuna geujak beuet. Donya dom tuah biôh treuk, rumoh reuloh. Tinggai inoe donya, tetapi geutanyoe akan tawoe teungoh bak akhirat. Tawoe bak uroe kiamat. Ya, meunan. Jadi, peuingat sabe, barangkasoe mantong nyang pakat teuka, di situ kita cara untuk berdakwah, peugah bak ureuëng-ureuëng nyoe beugeutem ibadat kepada kaum hawa, beugeutem pakai jilbab dan lain sebagainya. Terima kasih Adinda Khalis Setiawan beserta kawan-kawan masyarakat Layarna di mana pun berada. Teruslah saling menjaga persaudaraan di mana pun kita berada. Beda warna, beda bahasa, itu bukan alasan untuk kita tidak bersua. Selamat Adinda, gata ka neubri teumpat lé Allah. Teruslah berkarya, tidak melanggar dengan syariat Allah. Dan kepada mandum rakan sahabat yang lain, adoe-adoe ulôn tuan, di mana pun berada, jaga kesopanan, jaga ketentuan, jaga aturan Allah, karena geutanyoe umat Nabi Muhammad, udeb kon lam donya nyoe tok. Meunyoe göt tajak, insya Allah Taala göt sibeunallah. Jak ubé lheueh tapak, duek ubé lheueh punggong, meunan kheun ureuëng tuha. Ha, tajak beulaku linggang, tapinggang beulaku ija. Terima kasih. Semoga Adinda Khalis bahagia dengan tempatan yang baru, rahmat Allah Taala yang ka neubri, wa in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Layarna sibak agam. Assalamualaikum.